Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya pada masa yang sangat istimewa ini, yaitu hari Jumaat antara Asar dengan Maghrib, yang pernah disebut oleh Nabi timing yang sangat makbul bila berdoa. Kita sama pula berada di dalam majlis ilmu. Dan ditambah pula subjek yang kita bahas adalah tentang akidah. Berdasarkan buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2, lihat muka surat 14 hingga 18. Dari ayat 12, dari muka surat 12 hingga 18. Yang akan membahas tentang sihir bahagian kedua. Pada minggu yang lalu kita telah bahas bahwa di antara perkara yang boleh merosak akidah antara lain sihir. Nabi SAW menggolongkan sihir adalah syirik. Kita telah bahas apa makna sihir. Kita juga telah bahas hukum mempelajari sihir, yaitu haram. Kita telah juga bahas dalam Islam hukuman terhadap tukang sihir adalah dibunuh sampai mati. Kecuali pendapat Imam Asy-Syafi'i, hukum mati hanya dilakukan ke atas tukang sihir bila sihirnya membawa kematian orang yang disihir. Okey, kita tidak bermaksud mengulanginya lagi. Pada hari ini kita akan bahas sebagai sambungan jenis-jenis sihir. Jenis-jenis sihir. Lihat halaman 10. Sihir ada dua jenis. Pertama namanya sihir hakiki. Sihir yang sebenar-benar sihir.
dipanggil dengan sihir hakiki. Ada lagi jenis sihir yang kedua, namanya sihir khayali. Hanya khayalan, bukan hakiki. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, minggu lalu kita dah jelaskan bahwa sihir itu memang wujud. Sihir memang wujud. Tertera dalam Al-Quranul Karim bahwa Nabi Musa berhadapan dengan tukang-tukang sihir Fir'aun yang hebat. Tapi semua mereka dapat dikalahkan oleh Nabi Musa dengan mukjizat tongkatnya. Oleh sebab itu adalah rosak iman seseorang apabila mereka tidak percaya adanya sihir. Sihir wujud dan menunjukkan kewujudan sihir. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-A'raf ayat yang ke-116. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waja'u bisihrin azim. Dan mereka datang dengan membawa sihir yang besar, membawa sihir yang agung, membawa sihir yang menakjubkan. Kalau kata ulama tafsir, ini memberi isyarat sihir itu memang wujud. Cuma ada sihir yang hakiki dan ada pula sihir khayali. Sihir hakiki itu dia ayat tadi, Al-A'raf 116. Adapun sihir khayali, kita boleh lihat dalam surat Taha ayat 66. Allah berfirman, فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى. Allah menceritakan bahwa tukang-tukang sihir Firaun itu semua sihir khayali. Tali yang mereka campak, tongkat yang mereka campak, tiba-tiba menjadi ular-ular yang menjalar. Dalam pandangan Musa, itu sebabnya Allah gunakan istilah yukhayyal. Nabi Musa memandang macam ular, padahal itu sebenarnya tali. Terjemahan ayat, maka tiba-tiba tali-tali dan tongkat-tongkat mereka terbayang kepada Musa seakan-akan ia merayap cepat lantaran sihir mereka. Ini dia. Di antara dalil adanya sihir khayali. Jadi ringkasnya, kita wajib percaya sihir itu wujud. Sihir pula terbagi dua, ada sihir hakiki dan ada sihir khayali. Hanya saja yang kita tidak boleh yakin, sihir dapat memberi kesan dengan sendirinya. Itu yang tak boleh.
Itu yang boleh membawa kepada syirik. Oh, hebat ya tukang sihir itu. Dia dapat mematikan orang. Dia boleh membuat suami istri berpisah. Dia boleh membuat seseorang akhirnya mandul, tidak dapat anak. Tak boleh. Dengan kata lain, sihir itu wujud, tetapi sihir tidak dapat memberi kesan tanpa izin Allah. Sihir tidak dapat memberi kesan tanpa izin Allah. Bila tukang sihir ingin menyihir seseorang, lalu dengan izin Allah, sihir itu mengena sasarannya. Itu maknanya sihir itu barulah terjadi atau memberi kesan dengan izin atau kehendak Allah. Yaitu kehendak qadari kauni. Bukan kehendak syar'i. Kehendak Allah ada dua jenis. Ada kehendak qadari kauni, yaitu kehendak mencipta sesuatu. Dan satu lagi namanya kehendak syar'i. Kehendak Allah berdasarkan syarak. Penjelasan tentang kehendak yang dua ini, qadari kauni dan syar'i, kita boleh rujuk di dalam buku satu. Buku satu. Ketika membahas iman pada takdir. Kehendak kauni, qadari, kehendak Allah ada yang baik dan ada yang tidak baik. Tapi kehendak syar'i, yaitu kehendak Allah yang baik-baik belaka. Itu sebabnya, kalau tukang sihir ingin menyihir seseorang, untuk seseorang itu berpisah suami istri, seorang kekasih benci melihat kekasihnya, boleh terjadi. Tapi itu hanya dalam lingkungan kehendak kauni qadari. Bukan kehendak syar'i. Sebab kehendak syar'i yaitu kehendak Allah baik-baik belaka. Suruh para pemimpin agar adil dalam memerintah. Itu kehendak syar'i. Agar setiap manusia dan jin beribadat hanya kepada Allah. Itu kehendak syar'i. Tetapi kehendak Allah memenuhi kehendak tukang sihir. Akhirnya targetnya sakit dan sampai mati. Itu namanya kehendak qadari kauni. Bila kita nak bahas perkara itu jadi panjang. Ustaz nasihatkan, buka buku 1, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Cari bab iman pada takdir. Sebab martabat takdir ada 4. Ada ilmu, ada tulisan, ada kehendak, dan ada penciptaan. Lebih-lebih lagi, buku Akidah 1 yang sudah Ustaz revisi. Ada penambahan
penambahan lebih kurang 12 muka surat. Banyak dijelaskan dengan jelas makna kehendak dan jenis-jenis kehendak. Okey. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman, kehendak tukang sihir tidak akan kesampaian kalau bukan dengan izin Allah. Ini ayatnya. Al-Baqarah ayat 102. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah. Mereka itu, yakni tukang-tukang sihir, tidak dapat memberi mudarat dengan sihirnya kepada seseorang pun kecuali dengan izin Allah. Ini yang Ustaz maksudkan izin itu atau kehendak qadari kauni. Nah, sekarang kita ingin berpindah kepada cara mengenal tukang sihir. Barang-barang kali kita sakit, pergi dokter, sudah dia X-ray, surah di scan, kata dokter, saudara tidak ada sakit. Menurut apa yang kami periksa. Sudah di X-ray, sudah di scan. Pesakit ini merasa sakit. Dokter moden pula menjawab, tidak ada apa-apa sakit pada Tuan. Akhirnya pesakit cari rawatan alternatif. Pergi ke dukun-dukun. Pergi ke bomo-bomo. Karena secara moden tak dapat dikesan sakitnya. Tapi orang yang sakit itu merasa sakit badannya. Tidak ada salahnya mencari rawatan alternatif. Barangkali kena sihir. Sebab bila kena sihir, bila kena santau, bila kena polong, penanggal, semuanya itu di antara nama-nama kalau di kampung ada kaitannya dengan tukang sihir. Tidak ada salahnya pergi ke rawatan alternatif. Tapi kita mesti pastikan dukun tersebut, bomo tersebut, yang kadang-kadang dipanggil dengan ustaz-ustaz tertentu yang boleh merawat, jangan ada unsur-unsur syirik. Di sini Ustaz nukil dari sebuah buku Asyaril Al-Bakhtar, Asyaril Battar oleh Abdul Wahid Salam Wahid, oleh Wahid Abdul Salam Wahid. Yang berasal dari Jeddah, Arab Saudi, mengarang sebuah buku yang kemudian diterjemahkan oleh Allahyarham Abdul Rahman Nairusi. Allahyarham. Orang Terengganu.
Kata beliau, seseorang dapat mengenal pada diri orang yang merawat itu ada unsur sihir. Di sini disebut 13 tanda-tandanya. Pertama sekali dia tanya, siapa nama kamu? Dan siapa nama ibumu? Satu. Ini Ustaz nukil ya dari buku itu. Ini bukan ilmu Ustaz. Sama ada kita percaya atau tidak, itu hak kita. Kata beliau, yang mengarang kitab tersebut, Asyaril Battar, yang diterjemahkan oleh Ustaz Allahyarham Abdul Rahman An-Nairusi, diterjemahkan dengan senjata tajam untuk menangkis sihir dan ilmu hitam, black magic. Jadi cara untuk menangkis sihir dan ilmu hitam, itu terjemahannya. Dalam buku itu disebut 13 tanda-tanda seseorang yang merawat itu menggunakan khidmat sihir. Pertama sekali yang dia tanya, siapa nama awak? Siapa nama ibu awak? Yang kedua, dia selalu meminta kepada bahan-bahan dari tubuh pesakit. Apakah sapu tangannya, apakah songkoknya, apakah bajunya yang sudah dipakai. Dia akan minta. Baju, sapu tangan, songkok, pesakit, dia akan minta. Bila ada permintaan semacam itu, kita dapat kesan orang tersebut gunakan khidmat sihir. Yang ketiga, kadang-kadang dia meminta disediakan seekor hewan yang mempunyai sifat-sifat tertentu. Umpamanya ayam hutan yang berkaki pendek, yang warnanya hitam, untuk dia sembelih. Itu semua ciri-ciri perawat yang menggunakan sihir. Yang keempat, ada tulisan-tulisan tertentu, mentera-mentera tertentu. Yang kelima, ada bacaan-bacaan mentera atau jampi serapah yang tidak difahami maknanya. Mungkin dibacanya dalam bahasa Siam, mungkin dibacanya dalam bahasa Jawa, mungkin yang dibacanya dalam bahasa Aceh. Wallahu a'lam. Jampi mentera. Yang keenam, dia akan beri kepada pesakit bungkusan yang di dalamnya mengandung raja 4 segi atau 3 segi yang bertuliskan huruf-huruf atau number-number. Yang ketujuh, menyuruh pesakit mengasingkan diri dari orang ramai beberapa hari dan duduk di bilik khas yang tidak ditembusi oleh matahari. Yang ke-8, kadang-kadang menyuruh pesakit tidak menyentuh air pada waktu-waktu tertentu. Yang panjang masanya biasanya 40 hari. Yang ke-9, memberikan kepada pesakit sesuatu yang kemudian perlu ditimbus di dalam tanah. Yang ke-10, memberikan kepada pesakit beberapa helai kertas
dan kertas tersebut hendaklah dibakar dan diasapkan seperti mengasap kemenyan. Yang ke-11, membaca dengan bahasa-bahasa yang tidak boleh difahami. 12, kadang-kadang tukang sihir tersebut terlebih dahulu mengetahui sebab-sebab kedatangan pesakit. Kita datang buat first time, tapi dia dah tahu. Nama awak kan sekian. Awak kan tinggal di sana. Awak kan punya 5 orang anak. Dia tahu. Kita pula kata, oh hebat sungguh. First time saya datang, dia semua dah tahu segala-galanya tentang saya. Tolong, jangan tertipu. Kata ulama akidah, setiap manusia ada syaitan pengiring yang dipanggil dengan qarin. Setiap manusia. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah membuat kenyataan, tiap-tiap manusia ada qarin, syaitan pengiring. Sampai Siti Aisyah bertanya, apakah Tuan juga ada qarin ya Rasulullah? Nabi jawab, betul, aku juga ada qarin. Cuma berkat rahmat Allah, qarinku telah memeluk Islam. Sehingga dia tidak menyuruhku kecuali yang baik-baik saja. Itu sebabnya Nabi Muhammad maksum. Jadi pesakit yang datang, dia ada qarin yang tahu segala-galanya tentang orang tersebut. Dia datang kepada dukun, bomo. Dukun dan bomo juga ada qarin. Jadi qarin pesakit beritahu kepada qarin bomo. Dan qarin bomo pun memberitahu kepada dukun. Oh, si fulan tu namanya ini. Dia tinggal di kawasan itu. Dia punya sekian orang anak. Dia bekerja di situ. Tahulah akhirnya. Itu semuanya kerja qarin. Kita pula yang bodoh ini percaya. Padahal itu semua permainan qarin. Malah kita rekomen pula pada kawan-kawan kita. Hebatlah dukun itu. Saya datang buat pertama kali. Dia semua dah tahu segala-galanya tentang saya. Kita rekomen. Na'udzubillahi min dzalik. Kita tak sadar yang kita sudah tertipu. Yang terakhir, yang ke-13, menulis huruf-huruf putus pada sekeping kertas atau pada dinding mangkuk, kemudian diisikan air di dalamnya. Selepas itu disuruhnya minum air tersebut. Bukan ayat Quran ya, yang ditulisnya. Kalau ayat Quran lain. Itu rawatan yang dibolehkan. Sekiranya pesakit mendapati salah satu tanda yang disebut di atas pada seseorang yang akan merawat sakitnya, maka pesakit hendaklah menjauhkan dirinya dari orang tersebut, apalagi sampai pergi untuk meminta pertolongan daripadanya. Jauhi. Itu di antara bukti bahwa dukun tersebut atau yang dipanggil ustaz tersebut telah menggunakan khidmat sihir. Sebab jika pesakit berkenaan tidak bersikap demikian, tidak jauhi, maka besar kemungkinan dia boleh terjerumus ke dalam golongan orang-orang yang pernah
mendapat ancaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi terhadap orang tersebut? Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya, barang siapa yang mendatangi seorang dukun atau perawat alternatif, lalu dia membenarkan apa yang dukun tersebut cakap, maka itu bermakna dia telah berbuat maksiat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu akibatnya. Dia tergolong ke dalam golongan orang-orang yang telah berbuat ingkar terhadap Nabi Muhammad. Ini belum lagi kita baca hadis-hadis yang lain. Siapa yang mendatangi tukang atau dukun, lalu membenarkan ramalan-ramalan yang disampaikan oleh dukun, lalu Allah Subhanahu wa taala tidak akan terima salatnya 40 hari 40 malam. Itu hadis yang lain. Begitu bahayanya kita bila datang kepada dukun-dukun apabila padanya ada unsur-unsur itu. Mengetahui pada badanmu ini ada 18 ekor jin. Dari mana semuanya itu? Jangan percaya. Sebab semuanya itu dapat merosakkan akidah seseorang. Nah, sekarang kita berpindah kepada bahagian berikutnya, yaitu penangkis sihir. Tadi kita sebut sihir itu wujud. Macam mana supaya kita dapat melawan, menangkis agar jangan kena sihir? Sebagaimana kita percaya adanya syaitan. Walaupun kita tak pernah nampak, tak pernah jumpa syaitan, tapi syaitan wujud. Dan Allah Subhanahu wa taala sudah beritahu melalui lisan rasulnya bagaimana supaya terhindar daripada syaitan. Antara lain isti'adzah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rupanya sihir yang memang wujud, ada cara untuk menangkisnya. Cuma dalam hal ini ingat, menangkis sihir dalam ilmu akidah dipanggil nusyrah. Nusyrah. Maknanya penangkis sihir ada dua jenis. Ada yang dipanggil dengan nusyrah muharramah. Penangkis sihir yang diharamkan. Dan yang kedua, nusyrah jaizah. Menangkis sihir yang dibolehkan. Apa contoh Pak Ustaz? Nusyrah muharramah. Menangkis sihir yang haram hukumnya, yaitu apabila menangkis sihir dengan sihir pula. Sihir orang kepada kita, kita balas dengan menyihir dia pula. Haram hukumnya. Tak boleh. Bila kita datang pada tukang atau dukun bomo, setelah dia lihat, oh awak ini kena sihir, tolong rawat saya, Tuan. Mau tak kamu bila saya sihir dia balik?
karena dia telah menyihir awak. Kalau ada tawaran seperti itu, jangan kita terima. Itu namanya nusyrah muharramah, sihir yang diharamkan. Nah, kalau begitu, bagaimana pula nusyrah menangkis sihir yang dibolehkan? Menangkis sihir yang dibolehkan atau nusyrah jaizah, dia ada dua jenis pula. Pertama, menangkis sihir sebelum seseorang kena sihir, dan satu lagi, menangkis sihir seseorang setelah kita kena sihir. Kita protek diri kita sebelum terkena sihir. Ada caranya. Dan kita rawat sihir setelah kita kena sihir. Itu namanya merawat. Kan ada satu kaedah. Kaedah itu berbunyi, tindakan yang bersifat preventif itu adalah lebih baik daripada merawat. Dalam English ada, dalam bahasa Arab pun ada. Yaitu dalam bahasa Arab, al-wiqayah khairum minal ilaj. Memelihara diri adalah lebih baik daripada mengobati. Mengobati bila dah kena sakit. Tapi sebelum sakit, bila hujan pakai payung, bila musim sejuk pakai baju yang agak tebal. Kita makan suplemen, kita jogging, kita riadah supaya badan sihat sebelum kena sakit. Betul tak? Itu better. Khairun, itu lebih baik. Memelihara diri sebelum kena sakit adalah better. Khairun, lebih baik daripada mengobati bila dah sakit. Jadi dalam hal ini, sebelum kena sihir, ada cara-caranya yang telah diajar oleh agama kita. Melindungi diri sebelum kena sihir. Pertama sekali, amalkan membaca ayatul kursi setiap selesai salat. Baca ayatul kursi sebelum tidur malam. Ayatul kursi paling ditakuti oleh syaitan. Itu sebabnya kata Nabi, la taj'alu buyutakum qubura, innal baita tuqra'u fihi suratul baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu biarkan rumahmu sunyi senyap. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Sihir kan ada kerja sama dengan syaitan. Bila syaitan tak boleh masuk, maknanya sihir pun tak boleh masuk. Dan di dalam surat Al-Baqarah, ada satu surat yang paling powerful, yaitu ayat 255 yang dipanggil ayatul kursi, yang disebut oleh Nabi sebagai penghulu semua ayat Al-Quran. Syaitan paling takut. Jadikan itu amalan harian. Selesai salat, sebelum tidur, ajar anak-anak cucu.
Yang kedua, membaca surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Bagus dibaca 3 kali, 3 kali. Sebelah pagi, juga sebelah petang. Ulang 3 kali, Qul huwallahu ahad. Sampai walam yakul lahu kufuwan ahad. 3 kali. 3 kali pula surat Al-Falaq. Qul a'udzu birabbil falaq. Hingga akhir. Ulang 3 kali. Dan Qul a'udzu birabbin nas. Ulang 3 kali. Amal pagi, yaitu dari subuh hingga zuhur, bacalah bila-bila masa yang kita ada peluang. Jam 8 ke jam 10. Dan ulang lagi 3 kali, 3 kali itu bermula dari asar hingga sebelum isyak. Habis asar boleh, sebelum maghrib boleh, habis maghrib boleh, sebelum isyak boleh. Itu namanya amal petang. Yang ketiga, baca pada waktu malam 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Bermula dari amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun hingga akhir, sambung la yukallifullahu nafsan illa wus'aha sampai fansurna 'alal qaumil kafirin. Apa sebab? Sebab ada hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man qara'a akhira ayataini min suratil Baqarah fi lailatin kafata. Siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada waktu malam, maka cukuplah baginya untuk mendapat perlindungan Allah. Allahu Akbar. Ini istimewanya bila kita mau belajar. Yang jadi masalah ini tak mau belajar. Dan bila tak mau belajar, tidak ada ilmu. Golongan itulah golongan yang jadi mangsa syaitan. Dikontrol oleh syaitan. Macam mana nak menentang syaitan? Ilmu tak ada. Quran tak faham, hadis tak faham. Melawan syaitan bukan dengan parang panjang, bukan dengan senapang, bukan. Dengan ilmu. Seperti yang kita sebutkan tadi. Ayat-ayat tertentu dari Al-Quran. Hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selain itu, Nabi juga ajar supaya kita dapat protect diri kita dari gangguan syaitan, yaitu baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya Allah, aku mohon perlindungan dengan kalimat-kalimat-Mu yang sangat sempurna dari kejahatan makhluk-makhluk yang jahat. Ajar anak-anak doa ini. Doa ini diajar oleh Nabi. Dan riwayatnya sahih. Malah doa ini bukan hanya untuk terhindar dari gangguan syaitan, tapi juga daripada binatang-binatang yang berbisa. Kalajengking, ular, lipan, dan makhluk-makhluk halus. Nah, yang kelima, baca zikir ini 3 kali pada waktu pagi dan petang. Ustaz ada tulis dalam buku wirid Rasulullah pagi dan petang, yaitu Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Ini bacaan doa yang sangat power. Itu semua
5 cara untuk melindungi diri daripada terkena sihir. Ayatul Kursi, 3 Qul, 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, doa a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, dan bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Adapun tentang macam mana cara merawat diri bila sudah terkena sihir, Ustaz sebut sedikit di sini. Sebenarnya jenis-jenis sihir itu sangat banyak. Di antaranya sihir pemisah atau perceraian. Kita boleh lihat pada ayat 102 Al-Baqarah. Ada namanya sihir pengasih, yaitu terkena pengasih. Orang yang tadinya kita benci, akhirnya jadi sayang dan kasih. Boleh melalui sihir juga. Itu namanya sihir pengasih. Sihir pukau atau ilmu pukau. Sihir gila atau sasau atau pelupa. Sihir kera sumbang atau khumul. Sihir histeria atau dalam bahasa Arab disebut dengan hawatif. Terasa macam ada bisikan, tapi tak ada orang yang berbisik. Itu namanya hawatif. Sihir marad, yaitu sihir sakit, menderita. Sihir pendarahan, yaitu nazif. Ada macam-macam. Dan tiap-tiap sihir ada cara rawatan tersendiri. Menurut pakar pengobatan sihir secara Islam, bahwa masing-masing jenis sihir tersebut mempunyai cara pengobatannya yang tersendiri. Oleh itu, di sini tidak dapat Ustaz jelaskan cara yang terperinci sebab Ustaz bukan bidang itu. Ustaz bukan bomo, Ustaz bukan dukun. Hanya hendak menjelaskan saja caranya. Oleh sebab itu tanyalah kepada orang-orang yang memang mendalami bab itu. Ustaz tidak dalami. Oleh sebab itu, bila kena sihir jangan panggil Abdullah Yasin. Bukan bidang Ustaz. Ustaz kira dengan penjelasan ini berakhirlah bab pertama yang dapat merosakkan akidah, yaitu sihir. Minggu hadapan insya-Allah kita akan bahas pula perkara kedua yang boleh merosakkan akidah, yaitu jampi mentera, yang dipanggil juga dengan ruqyah muharramah, ruqyah yang diharamkan. Meminta, tapi minta pada jin, minta pada syaitan. Walaupun kita tak nafikan ruqyah ada yang boleh. Bila ruqyah itu melalui bacaan-bacaan ayat Quran atau sunnah-sunnah Nabi. Kita jumpa minggu hadapan insya-Allah, dan hari ini atau petang ini tidak ada menjawab soalan. Kita akhiri dengan doa. Tolong aminkan. Sebab saat ini adalah timing yang sangat makbul bila kita berdoa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami dengan baik sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa.
Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, doronglah kami untuk senantiasa menambah ilmu-ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang baik-baik lagi halal serta diberkati. Dan terimalah amal-amal saleh kami, ya Allah. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Ghairil maghdubi alaihim minal yahud waladdallin minan nasara. Ya Allah, berilah kami hidayah ke jalan yang lurus. Jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Hindarkan kami dari golongan yang Engkau murkai seperti orang-orang Yahudi. Hindarkan kami, ya Allah, dari golongan orang-orang yang sesat seperti Nasrani, Kristian. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan su'ul khatimah. Allahumma inna nas'alukal mu'afat fid dunya wal akhirah. Ya Allah, kami mohon kesejahteraan dan keselamatan di dunia dan di akhirat. Allahumma a'inna ala syukrika wa zikrika wa hasni ibadatik. Ya Allah, bantulah kami untuk senantiasa mensyukurimu. Bantulah kami untuk senantiasa ingat kepadamu. Bantulah kami senantiasa untuk memperbaiki ibadat kami kepadamu sebagai bekal kami di akhirat nanti. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kelak kematian kami sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.